Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Sinerissami isiginnaartut Sisimiut arsaattarfianut tikilluaqqigitsi, kingusinaalaaraluarluta aallartippugut. Tassa ukua ullumikkut unammilisussat isiginnaakkagut malinnaaffigisassiuk siulliit tassaapput aappaluttumik qaamasumik atortut IT-79 Qaqortunillu atortut Nagdlunguaq N-48 Ilulissaninngaanneersut. Maani ullumi unamminissat tassa B-67 tikissimapput, taamaalillutik pilersaarutit malillugit aallakaatitsinerup aallakaatissavagut. Isersimaqqaartumik aamma taajupallassinnaavugut Hans Frederik. Aap, tassa siullermik Nagdlunguaq siulliuteriarutsigu isersimasussat aallarteqqaarput, målini Gabriel Petersen, arsartuupput Minik Svendsen, Lars-Erik Reimer, Søren Kreutzmann, Nick Reimer, Markus Jensen, Abutia Gabrielsen, Kaali Lund Mathiussen, Peter Rosbach, Carl Louis Sandgreen aamma Patrick Larsen. IT-79-imi isersimaqqaartuupput Malik Mikaelsen, målimiittuulluni arsartuupput Gideon Kleist, Kaasinnguaq Zeeb, Morten Fleischer, Julius Motzfeldt, Maasinnguaq Brandt, Leif Eskildsen, Mika Peter Hansen, Abutsiaq Christensen, Jakob Fleischer kiisalu Pauli Thomsen. Aamma taakkua ippassaq IT-79 unamminerani isersimaqqaartuupput. Tassa formationi eqqarsaatigigutsigit IT-79 qanoruna formationeqartoq? IT-79 tassa aallartippoq 4-3-3 atorlugu. Aamma sungiusaasuat oqaloqatigillatsiarakku ippassaq arsarnertik aallaavigalugu massakkullu akeraasatik aallaavigalugit utaqqimaarnerullutik arsarniarput tunuarsimaalaarlutik akeqqatit qanoq iliornersut aallaavigalugit. Nagdlunguakkut 4-4-2 atortussaavaat, aamma sungiusaasuat Niels Thomsen oqaloqatigivat. Tassa aamma oqaloqatigillatsiarakku taakkua misilittarniarpaat inuusuttatik, arsarneq aqunniarsariniarpaat taakkua piginnaanertillu, pisinnaasartillu atorluarlugu. Taamaalillutik aamma naatsorsuutigisinnaassavarput immaqa Nagdlunguarmiut arsarneq tiguminerungaatsiarsinnaagaat. Tassa ippassartut sila ipajaaginnarpoq, maanna pujoq. Maani soorlu qangattartoq aammalu putsuninngaanniit seqineq uigaagami kissalaartorujussuulluni. Imatut nillerujussuanngilaq, Hans Frederik. Suu, ingasanngilaq, tassa arsarfigissallugu nuannerunartorujussuuvoq. Assorsuaq una pissanganarpoq, sakkortoriaannaavoq unammineq. Taamaappoq. Aatsaannguaq unillatsiarnitsinnut peqqutaavoq, tassa immaqa arsartut ilaasa dommerit aappalaartunik atortunukku taarseraat, tror jeg, immaqa assingutippallaarsimagaat. Tassa isiginnaartunut suli periarfissaamavoq. Tassa 17-17-imut GM-19 allaqqaariarlugu arsartartut atia allallugu toqqaasinnaavutit, ullormut quligiluariarlutik toqqaasinnaavutit, toqqarneqarnerpaaq GM-i naammassippat, tassa imaappoq KNR TV-p isiginnaartartuisa ukiumi arsallammaat toqqarneqassaaq, taanna pokalinnakkumaarpoq aammalu 5000 koruuninik akissarsitinneqarluni. Kiisalu isiginnaartut SMS-ertut akornanni makitsiumaarpugut, SMS-ersimasut akornanni iPhone XS. Taanna Tele-Post Greenlandimit tunissutigineqarpoq. Qaa, SMS-eqattaarniaritsi, nuannerunaqaaq. Siullermeerluni KNR-ip taamatut aaqqissuussinerani arsallammammi, isiginnaartartut arsallammaanni toqqarneqarluni. Kisianni arsallammappassuaqarpoq ilaa. Assut arsallaqqissorpassuaqarpoq. Kikkullu holdimut qanoq aamma sunniutaasinnaanerat annertunersoq pissanganarpoq. Unammisaqattaarnerit ingerlaleriarpata qanoq avissaartiteriartussanersut ataasiakkaat. Au. Nagdlunguarmiut arsartui assut soqutiginaateqarput aamma normu seksimi kiatilik saamiata tungaani isuani arsartorineqartoq Søren Kreutzmann siornatigut Kaassassummi arsartartoq. Ilisimaarivarput maanna Nagdlunguami normu seksitut kiateqarluni. Peter Rosbach. Maakanilu Kali Lund Mathiussen. Carl Louis Sandgren, arsaaffiup talerpiata tungaatigut, Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq marlunissani Nick, Nickiunnguatsiarpoq, aap, Nick Reimer. Illuatungaani Lars Erik Reimerip. Lars Erik Reimer. Arsaaffiup qeqqatigut ingerlatsivoq Markus Jensen. Makku maluginiarpara saava tungaani arsaraani arsaaffiup qeqqata tungaani arsartoq. Aap, nummer 8, Lars Erik midtbanemi inisseqqasut tassa maluginiarpagut aakkua nummer 8, nummer 5-ilu. Makku siukkaallammikasiuvoq. Aammalu målerpassuarnik isaatitsisarluni aamma arsallammattut toqqarneqartareernikuuvoq. Tassa naatsorsuutigisinnaavara immaqa arsamik ingerlatsillaqqinnera taamatut inissiisitsisimasoq midtbanep qeqqani agguaasussatut. Kisianni aamma aajuna Kaali Lund Matthæussen. Ukiuni kingullerni Nagdlunguup aqutsisua anføreria. Oqalusuukasiuvoq aamma siornatigut saava tungaani arsartareernikuuvoq. Maanna ukiuni kingullerni forsvarimi Aputsiaq Gabrielsen. Kisianni assersuisoq nummer 16-imik kiatilik Angutitsiaq Christensen assiilluni arsaanisoq arsaaffiup Nagdlunguup talerpiata tungaatigut qeqqanoorissapput. Nikorfaffipput kiatsittarluni nillertilaartarpoq. Aamma ippassaq Peri Fleischeri aqutsisuugami aana suli aqutsisuuvoq, immaqa suli avalissimanngillat. Tassa taama isikkoqarput. Qeqqanut! Angutitsiaq Christensen aamma. Oh. Nick Reimer misiliigaluarpoq. Tassa uku illup iluani arsaannermi marlulissat Nickikkut Lars-Erillu Nuummi Bøholdini ilaapput Nagdlunguami ilaanatik maannali suminngaanneerfitsik klubbi. Aamma Nagdlunguup una aqutsisui marluk Lars Erik Gabrielsen. Gabrielsen, Nisi Thomsenilu. Siornatigut Nagdlunguami unammisartuunikuupput pingaarutillit aamma. Gideon Kleist, IT-79-imi qeqqanut. Tunisaqarani Patrick Larsen. Arsaaffiup saamiata tungaatigut Søren Kreutzmannimooriaraa iluatsinngitsoq Pauli Thomsen. Maasinnguaq Brandti. Pauli Thomsen. Kisianni Søren Thomsen arsarpilernguppaat, aamma uteqqikkassannguarsiip. Kisianni Peter Rosbachip unitsippaa. Tassa minutsit 13 ingerlareerput suli isertitsisoqanngilaq. Dommeriupput sinaatungaani linjedommeriulluni Aputsiaq Hansen, illuatungaani Jens Ole Geisler, arsaaffiullu qeqqani Jens Kleist Østergaard, Lullu. Minik Olsvig. Ippassarli Aputsiaq Hanseniutikkakku naqqilaassavara. Aputsiaq Larsen. Larsen, aap, arsartoqarami aamma Hansen. Suu. Suu. Tassa ilaatigut oqaluttuulluni oqqarissaarniarnarnermut kukkusoortaratta soorlu ippassaq aamma annertukassaq Amos Rosbach. Allatulliat oqaaseqarfigisoorsimagakku. Aap. Patrick Larsen. Makku. Akornusersorneqarpallaarani sinaatungaanut Minik Olsvig. Morten Fleischer. Malunnartorujussuuvoq IT-miut aallartittut, ja, ataqqerpalulaartorujussuullugit Nagdlunguup arsartariaasia aammalu arsartui. Arsartuisa qanoq pikkorissusaat. Aamma taamaammat tunuarsimaalaartorujussuupput soorlu aatsaannguaq takugipput. Imaattoq. Una qeqqaniittuat. Anormaa una. Morten Fleischer. Nummer 8. Makku. Makku. Ingerlatsinerani, ingerlaannaq tikinnianngilaat. Utaqqimaaginnarpaa qanoq iliornissaannik. Aarit. Qanorooq. Arriillisinnerani. Aajuna arriillisinera. Gideon Kleistip inuttaa puinnaavillugu. Ulorianartorujussuarmik frisparki Markus Jensenip tigusinnaavaa, kisianni aamma ukua Reimerikkut. Minik Lars Erik Olsvig Svendsen, aap. Lars Erik. Soorlu isimminniara. Sinaani aqutsisut. Lars Erik Reimer imaluunniit Markus Jensen. Frisparkimi uani isertitseriarsinnaapput, kiisalu aamma qeqqanoorsinnaallugu, aajuna Lars Erikip misilippaa Søren. Assa, sakkortoorujussuarmik. Suulut Søren Kreutzmann. Arriillisinerani aana takusinnaavarput assersuisoq eqquinnaavillugu. Leif Eskildsen eqquinnaavillugu. Målspark IT-79-imut. Patrick Larsen siulliuffigaa, kisianni Angutitsiaq Christensen siumut, Maasinnguaq Brandt, Illunnguullu siulliuffigalugu Lars Erik, Aputsiaq Gabrielsen, Nick Reimer, Nallunnguaq periarfissarsiorpoq. Søren Kreutzmannimut. Qeqqanut Lars Erik misiliisinnaavoq. Iluamik peerneqannginnami. Nikki. Timulaq Suulummut. Oj, ala. Suli periarfissaammavoq. Aputsiaq Gabrielsen. Aap, niaqqumigut. Aap. Unamminut aporamik dommerip ingerlaannaq unamminut unitsissavaa. Aggeqqusillunilu. Aggeqqusivoq. Arriillisinerani takoriartigu aana. Aallarniartuusaarluni. Aana målingerinnera Søren Kreutzmannip. Ala. Qummoornerani aana niaqqummik pilerngukkamik. Suu. Imminullu aporlutik. Aku ajornerusimannginnami qujanartoq. Suu. Asseqqereerlutik. Morten Fleischer, Pauli Thomsen. Nallunnguarmiut presserinerat assut qaffasippoq. Tassa oqaatigisinnaavarput, KA imaluunniit turneringsudvalg aalajangiivoq B-67 Nallunnguarlu ippassaq unamminissaraluat arfininngorpamut kinguartinneqartoq. Annertunerusumik nassuiaataa atuarusukkussiuk Facebookimi KAK Klub Forummi side iserfigalugu qupperneq. Tassa KAK Klub Forum iserfigalugu nassuiaataat aalajangiisut atuarsinnaavarsi. Tassa arfininngorneq qasuersaarfittut atorneqartussaagaluarpoq. Taava B-67 aamma N-48 unammissapput. Sapaammilu femminngorniunneq, trenngorniunneq finalilu ingerlanneqassallutik. Patrick Larsen. Arsaq anisiinnarlugu. Maasinnguaq Brandtip kisianni Patrick Larsen. Taakku periarfissarsiorput Maasinnguaq Brandt. Kaali Lund Mathiussenip. Frisparkiliorpoq. Aana arriillisinnerani Maasinnguaq Patrick. Joo. Qaangeraa Kaali Lund Mathiussenip immaqa kingusinaarfigigamiuk. Aamma una IT-79 qanoq oqartarpat, periarfissatut Periarfissaarujussuarmik uani pisinnaapput. Tassa periarfissaq una qaqutigut immaqa pissarsiassarisinnaassaat tunuarsimaarniarneq aallaavigalugu taamaammat atorluartariaqarpat. Julius Motzfeldt. Kinaana Leif Eskildsen. Jenny Markus Jensen. Aputsiaq Gabrielsen tunniuteriakkani asserneqartoq. IT-79. Takkukitsunnguamik tunioraannermini angumeritittoortaramik. Aana arriillisinnera ajunngivissumi niaqqummikkaluaramiuk kia Leif Eskildsenip. Kaali Lund Mathiussen. Maasinnguaq Brandt sineqqullugu. Kisianni arsaq anivoq. IT-79 arsaaffiup talerpiata tungaatigut ilummut nulutsissapput. Soorluuna Pauli Thomsen. Aana misiliipput kisianni uniuinnarlugu. Illuatungaa tassa arsaaffiup sinaatungaani aqutsisut qaninneruagut Nagdlunguakkormiut. Aputsiaq Gabrielsen arsaaffiup saamiata tungaatigut. Søren Kreutzmann ilummut appakaattoq. Aamik. Susoqannginnerarpaa dommerit kisianni Søren Kreutzmann isumaqataanngilaa inga. Aappaa taanna tingineraaginnarpaa. Arsaq unikaallariarpat utertinnera takusinnaavarput kingumut. Måliminniittuminnut Gabriel Petersen. Aana takoriartigu. Suulu ingerlavoq. Takujuminnaalaarami. Uanga qanoqqissaaq pisoqarnersoq. Nick Reimer arsaaffiup talerpiata tungaatigut. Periarfissarsioq kisianni susoqartoruna. Frispark. Aputsiaq Larsen. Aana arriillisinnerani. Aana takoqqilaassavarput. Suulut. Suulut periarfissaarujussuarmik uani imaat. Naluara tiguneraa kisianni. Tigummiaqarpalluganilu tallimat tamarmik kisiannilu aamma. Suu. Suulut tiguneqartut tupajaaq. Suu. Kisianni dommeri ungasippallaannginnamiuk soorlu aalajangernermini ajornartorsiuteqarpallaanngitsoq. Gideon Kleist, qutsiakkut Julius Motzfeldtimut riakkani. Qeqqanut, kisianni qeqqa inoqanngilaq, Patrick Larsen, Minik Olsvig Svendsen. Lars Nick. Nagdlunguarmiut arsaq ingerlappaat, Markus Jensen. Patrick Larsenimut. Angutitsiaq Christensen. Lars Erik Reimer. Tassa taanna aallartinnerani maluginiakkat assut suli malunnarpoq IT-79 mianersoqqussummillu nittaavigineqarpoq Aputsiaq Gabrielsen. Naammagittaalliorpallaarsimanerani soorlu arlaatigut. Arsaq una isimmikkaa. Siggareersoq. Taannartaa takunngitsuuallakkakku. IT-79 qeqqanoorisoqarsinnaavoq. Kisianni tunisaqaraatik. Taannaana una oqaatigi atu uku saassussisut Søren Kreutzmann arsaaffiup qeqqatigut. Ingerlavoq. Pauli Thomsen. Au. Jonni. Frispark. Aa, frisparki. Suu. Aa. Kina sorleruna. Markus Jensen. Måleriarsinnaanerput taakkunngaanniit kisianni qeqqanoorsinnaavaa. Qeqqanoornermi. Naatsorsuutigineq sakkortuumik qeqqanoorineq måleriatigaluni. Aana. Suu. Carl Louis Sandgren, Nick Reimer. Kingumut, Carl Louis Sandgrenimut, qeqqanut. Leif Eskildsen siulliuffigaa arsaattuaannartoq. Lars Erik Reimer, Aputsiaq Gabrielsen, misiliivoq, kisianni Morten aamma aajuna suli. Lars Erik Reimer. Midtbane uku Nagdlunguup qeqqani arsartuusut Lars Erik Reimerilu Markus Jensenilu defensiversinnaallutillu tassa kinguarsimallutik midtbaneusinnaallutillu saavani offensiv midtbane assut taakku pikkorikkamik taanna mianersuutinngikkaanni arlaatigut arsallaqqeqimmata kisianni aamma IT-kkut. Soorlu taanna aallartimmallu oqaatigisaq mianersorlutik ataqqillugit arsartut taamaalilluni immaqa Nagdlunguarmiut ima arsartinneqarnerusut. Suu. Malunnarpoq aamma IT-79 arsaq tiguagamiuk tunisinerlunnerit ilaatigut atortoorlugit akeraasi arsaq tigupallattaaraat taamaammat mianersulaarniarunik tunioraannertik iluarsilaartariaqassavaat saassutseriataarlutik målerfigitinngitsoorniarunik. Gideon Kleist, Leif Eskildsen. Soorlu ippassarmi usikariunerulaartut IT arsartui. Tassa soorlu aatsaannguaq oqartunga akeqqatik immaqa ataqqinermik arsallaqqinneranut tunuarsimaarpallaarlutik aamma sunngitsuunngillat arsaariarnerluunniit qunuingajattarpat. Aamma uani saatuginnguatsinni Julius Motzfeldt arsaq ingerlakkaa, Peter Rosbach sakkortuumik arsaq anisikkamiuk siulliuffigalugu Julius ingerlakkaa assut tupappasippoq sakkortuumik taama sakkortutigisumik pineqarluni. Arsaanivoq. Minik Olsvig Svendsen. Liunneqarpoq. Markus Jensen. Carl Louis Sandgren. Markus Jensen taanna eqqaasara saavanut ilivaat, talerpiata tungaani Carl Louis Sandgreni, taavalu Aputsiaq Gabrielsen talerpiata tungaani inissillugu Markus Jensen saavani. Nick Reimerilu, Carl Louis Sandgreni midtbanemi. Aap, kinguarsimaarnerulaalerlutik. Nickilu. Carl Louilu, Carl Louilu. Carl Louisilu, suu. Peter, Søren Kreutzmann. Aana Markus Jensenimut tunniuteriarpaluarpoq. Aana. Qanormigooq. Morten Fleischer. Siumut. Jakob Fleischer. Fleischerimut kisianni sorliup. Peter Rosbachip måliminnittuminnut Gabriel Petersen. Patrick Larsen. Lars-Erik Reimerimooriakkani Angutitsiaq. Aa, sorliu. Taakku paarlaatilaartarikkit nummer 15 16-ilu. Mika Petekkut. Søren Kreutzmann. Markus Jensen. Aputsiaq Gabrielsen. Angumerinngitsoorlugu. Målspark. Morten Fleischer. Pissanganarmi nipaarussimallattaavugut. Aamma malinnaanarami una arsarneq takkuaani Aputsiaq Gabrielsen. Nick Reimer Aputsiamut utertillugu Nickimut. Søren Kreutzmann qeqqanooriarsinnaavoq. Kisianni Pauli Thomsenip Patrick Larsen siulliuffigalugu Søren Kreutzmann. Kaali Lund Mathæussen. Lars Erik Reimer. Minik Olsvig Svendsen. Aputsiaq Gabrielsen. Lars Erik Reimer. Qeqqanoorisinnaavoq suli periarfissaqarpoq. Markus Jensen. Qeqqanut. Carl Louis Sandgren, kisianni målimiittoqquinnarlugu. Tassa halv time ingerlareerpoq. Oqarsinnaagullu immaqa arsaq Nagdlunguup paarineruaa. Minutsit siulliit, 30 minutsit siulliit. Aamma siukkaasut ukua Jakob Fleischer, Julius Motzfeldt, taavalu Maasinnguaq Brandt paarineqarluarnerusoq ippassarnik malunnarpoq. Tassa sungiusaasut illugiittut oqaloqatiginerani aallaavigalugit massakkut oqariartuutaat asserluinnaani ingerlavoq arsarneq ulaqqimaarnerusoq aappaa aappaalu misileraanerusut. Ilumoorpoq aamma IT-79 siukkai massakkut suliassaaleqipajaarlutik inisseqqapput. Iluamik tuniorarneqarnerat imaluunniit killeqarmat tuniorarneqarnerat. Søren Kreutzmann, Carl Louis Sandgren. Sakkortunaallattaalaaramiuk Søren Kreutzmannip. Morten Fleischer. Maasinnguaq Brandtimut kisianni tunisaqarani Peter Rosbach, Patrick Larsen. Lars Erik. Arsaq anisinneqarpoq. Minik Olsvig Svendsen, Kaali Lund Mathiussen. Nick Reimer. Periarfissarsiorsinnaavoq. Markus Jensenimut tunniuterikkani. Aana misilissinnaavaa. Aarillumi arsaq isertippaa. Nick Reimer. Aana. Minutsit 33, 34, 33 ingerlareersut Nagdlunguaq ataaseraartillugu. Nummer 7-mik kiatilik. Aana isertitsinera takussavarput. Arriillisinnera. Pauli Thomsen peernerlioraa målmand Malik Mikaelsen uteriartornerani inorsilaanngualaarlugu. Nick Reimer. Nagdlunguakkormiut isertitsisua siulleq. Uanilu ullup aappassaani unamminermi isertitaq siullerpaaq. Gideon Kleist periarfissarsiorpoq. Kisianni tassa suli ingerlavoq arsaq aajuna. Patrick Larsen. Aajuna sinaatungaani naammagittaalliorpuallaanngilaa ataataata. Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq. Aamma Morten Fleischer qaangerlugu qanormigooq aap sakkortunaalaarlugu. Malik Mikaelsenip sassarfigalugu arsaq siulliuffigaa Kaasannguaq Zeebimut, Maasinnguaq Brandtimut, Maasinnguaq Brandt arsaaffiup talerpiata tungaatigut Kaali Lund Mathiussenilu arsaq sussavaat, Kaalip siulliuffigivaa. Qeqqanut. Mika Peter Hansen ilaminik tunisaqarani. Carl Louis Sandgren, Søren Kreutzmann. Nallunnguup arsaq ingerlappaa. Immikkoortup aappaa minutsit 10 missaa qaangiuppat una immikkoortoq siulleq naammassissaaq. Arlaatigut IT arsarnermut iseriaqqissaguni Hans Frederik qanoq iliuuseqartariaqarpa? Isumaqarpunga uani 4-3-3 atornerani midtbanertik nukittorsalaartariaqassagaat arsaq tigumisinnaanerusunngorlugu. Aammalu akeqqat arsaq tigunerani pressipallassinnaaneq taanna inunnik amigaateqalaaramik qeqqani. Taamaalilluni immaqa angummanniarunik allannguilaartariaqassasut isigaara. Carl Louis Sandgren, Kaasannguaq Zeebilu arsaq pilernguppaat kisianni Carl Louis Sandgren soorlu aap mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Normu 18 aajuna arriitsinnerani takussavarput uppeqqareerlutik arsaq kingusinaarfigalugu inuttaannaa asseriarmagu Carl Louis Sandgren. Nallunnguamut mianersoqqussutit marluk. Sungiusaasui tassa, sungiusaasui suaartarpaat mianersoqqussutit pereeramik amerleqqinnerusariaqanngitsut anisitaariaannaagamik. Markus Jensen periarfissarsiorpoq, Nick Reimerimut aamma makkumut, kisianni normu 15-imi kiatilik Mika Peter Hansen arsaq peerlugu. Qeqqatigut tunniunnera offsidetut isikkoqarunaraluarpoq soorlu una aamma IT-79-ip sina ikiuuttua oqariartuuteqaraluartoq taamatut. Jorni. Arsaaffiup tungaatigut Markus Jensen qeqqanorissaaq. Carl Louis. Qanorooq kiassiulluffigivaa Kaali Lund Mathiussenip. Mika Peter eqquinnarlugu arsaanivoq. Arsaq una arsarisaa manngertukasiugami eqqortilluni malunnalaassooq. Tunuani ikajakkaluarpa. Aamma Mika Peter anisillugu. Markus Jensen. Isimmitsisartorivaat. Aamma una indkasternera takutilaaleraat aana arriillisinnerani. Niaqqummitsiniarnerani aana tunuani ajakkaa. Annikikkaluarpoq kisianni tassa ajatsineq aamma frisparkiugami. Aap. Jorni. Aajuna, au. Kaali Lund Mathiussen, kisianni Malik Mikaelsen piareersimavoq. Carl Louis Sandgren arsamik ingerlatsivoq. Lars-Erik Reimer. IT-79-imi Mika Peter Hansen piiginnarlugu. Inuttaqanngitsoq aamma IT-79-imi arsartunik imatut aaneqannginnilaq. Kaassanngooq siulliuffigalugu Maasinnguaq Brandt, Maasinnguaq taakani paarineqarluarpoq. Patrick Larsenimik. Jakob Fleischer. Nallunnguarmiut siulliuffigalugu Lars-Erik Reimer. Nick Reimerimut. Nick Reimer. Markus Jensen, Nick Reimer. Peter Rosbach arsamik ingerlatsivoq. Markus Jensen, Morten Fleischerimi kiap siulliuffigissanerpaa. Aana arriitsinnerani Lars-Erik inissinnerliulaarlugu måli saavani. Malik Mikaelsen, IT-79 målimiittua. Kisianni iliminut tunisaqarani. Søren Kreutzmann. Maani Maniitsormiut nallunnguartullattaarput. Malunnalaarpoq soorlu tiguagami arsaq. Soorlu siulleq eqqarsaatiginiaqqaartara salloqittagassanik qanoq imaluunniit saneqqunniagassanik kinaanersoq. Markus Jensen qeqqanua Leif Eskildsenip aana arriitsinnerani kusanavissumik qeqqanooramiuk. Gideon Kleistip attorlugu. Qeqqanoorusoqassaaq. Markus Jensen. Tuaviorpallaanngilaq, minutsit 41 ingerlareerput immikkoortumi siullermi. Nick Reimerip isertitaanik Nagdlunguaq siuaqqavoq. Ilissi isiginnaartut 1717-imut SMS-ersinnaavusi GM19 allaqqaariarlugu. Arsartut arlaat atigak naggataalu allallugu. Taamaalillusi ukiumi KNR TV pisiinnartartuusi arsallammaanik toqqaaqataasinnaavusi. Taamaalillusi. Uani hjørnernerani takusinnaavarput. Akerartik ajallugu iluaqusiullugu pissillutik niaqummeriarat. Aana arriitsinnerani takussavarput. Joo, ai, taaneqangaatsiarluni pigami. Morten Fleischer, qutsiakkut qeqqatigut, Maasinnguaq Brandt. Kisianni Nagdlunguup arsaq aamma siulliuffigereerpaa, Patrick Larsen, Kalle Lund Matthæussen, Minik Olsvig Svendsen, Aputsiaq Gabrielsen, Gideon Kleistilu arsaq. Pinernuppaa sanitsinni. Aap, ilungersortingaatsiarpaa assut. Suu. Gideon Kleist. Gideon Kleist. Qanormita periassava? Siumut Juliu Motzfeldt piareersimanngitsoortoq. Markus Jensen. Carl Louis Sandgren. Makku arsaq angumerivaa. Morten Fleischer. Kingumut måliminnittuminnut Malik Mikaelsen. Leif Eskildsen. Angutitsiaq Christensen. Lars Reimerip arsaq anisillugu. Gideon Kleist. Ilumut nalussivoq, Nagdlunguullu arsaq tigorpaa, Markus Jensen, jep. Leif Eskildsenip sakkortuallaamik tigummivaa, qaaqquneqarporlu, mianersoqqussummik. Taavineqassanerpaa imaluunniit oqaasiinnartigut mianersoqquaa. Aana tigoriarlugu arriitsinnerani tigummillugu uninngatikkamiuk. Soorlu mianersoqqutilaassagaluartoq. Tassa minutsit 44 ingerlareerput arsaannermi immikkoortumi siullermi. Timmisartoq aapinnga mikkiartortoq takoranneq ullut kingulliit maanga tikittussat taamaatiinnaqattaaramik. Julius Motzfeldt. Kingumut Leif Eskildsenimut. Minutsit. Minutsimi ataatsimik. Dommeriusup Jens Claus Østergaardip immikkoortiulli ilagaa. Dommerioqataasoq, dommerip sisamaata Daniel Jakobsenip nalunaarfigaatigut. Lars-Erik Reimer. Patrick Larsenimut. Kingumut måliminniittuminnut. Gabriel Petersen. Kalle Lund Mathæussen. Lars-Erik Reimer. Aputsiaq Gabrielsen. Minik Olsi Svendsen utersaartoq. Nick Reimer. Kisianni IT-kkut arsaq siulliuffigalugu. Markus Jensen. Au. Angutitsiaq Christensen. Tassa. Anarrilsinnaanut takuarput. Minutsit 45 ingerlareerput, 30 sekundit qaangiuppata unamminerup immikkoortuata siullermi ilassut naammassissaaq. Søren Olsvig, Søren Olsvig Elias, Søren Kreutzmann. Carl Louis Sandgren. Lars Erik. Kisianni misilissinnaava. Kisianni assersorneqarpoq. Illuatungaani Minik Olsvig Svendsen qanoq piniarnerpoq Aputsiamut, Aputsiaq qeqqanut kiatigut. Søren Kreutzmann taamatut sakkortujaami, sakkortunaarseqattaalaarpoq, immaqa målsparkimi una arsaq aqunneqariarpat siggassajunnarsivoq, taamaaliorporlumi Jens Claus Østergaard. Immikkoortoq siulleq naammassivoq, immikkoortoq aappaa aallartileriarpat maani Sisimiut arsaattarfissuaninngaanniit malinnaanerput nangeqqissavarput. Sisimiut arsaattarfianiit aallakaatitsineq Grønlandsbankimiit aningaasaliiffigineqarpoq. Pissartanngorniunnerup ingerlanerani ullormut quligiluariarlutit SMS-ikkut taasisinnaavutit 1717-imut GM19 allaqqaariarlugu taarusutappit atia naggataalu allallugu. Soorlu imatut: GM19 Anders Andersen. SMS-erneq ataaseq Telep akigititaasa qaavatigut 8 koruuneqarpoq. KNR TV isiginnaartartuisa ukiumi arsallammattut toqqagaat, tassa SMS-ikkut taasinermi amerlanerpaanik taaneqartoq, 5000 koruuninik akissarsitinneqassaaq ukiumilu 2019-imi KNR TV isiginnaartartuisa arsallammaattut toqqarneqarluni. Aammalu SMS-ersimasut akornanni unammersuarnermi finaali naammassippat makitsissaagut eqqugassaralugu iPhone XS. Eqqugassanik aningaasaliisuupput Tele-Post Greenland kiisalu Kalaallit Nunaata Radiua. Peqataalluarisi.